Táimid ag súgradh. Sandra Iversen a scríobh, Ellen Gigenbach a bhaisí, agus múntúir Eileen ag léamh. Tá mise ag lúsca, an dig libse lúsca. Ní héig arsa an turtar, ní héig arsa an tain, ní héig arsa an dofarach, ní héig linn lúsca. Tá mise ag etalt, an dig libse etalt. Ní héig arsa an monkey, ní héig arsa an turtar, ní héig arsa an dofarach, ní héig linn etalt. Tá mise ag dolle wallach, an dig libse dolle wallach. Héig arsa an monkey, héig arsa an turtar, héig arsa an dofarach, héig linn dolle wallach. Ha ha ha, ní héig leis an dofarach dolle wallach. Héig lam dolle wallach, faoin isca. Tá súil agam gur haithin an scéal sin libh, ceapam go raibh sé go deas. Slán go fólín, ba mé cant libh, slán.